han syudad han Borongan. Karag naton na kitaon itong pagsayaw hinusa nga batanon nga board member. Siling ko pa man kanina, iya itong presidente itong PCL, provincial ng Sugadman regional chairman itong Philippine Councilors League. Board member Ralph Vincent R.V. Evardoni masayaw hinkurasya kapalis inusa gihapon naton nga banggiitan nga magbabalaod han syudad han Borongan, Honorable Ana Katrina Anacta Sada. Wow. Ladies and gentlemen, Kuratsa. Yes, this is Borongan City Fiesta 2024 Western Summer Waray TV. Subscribe. Salamat sa naton duha nga magkarit nga mga magbabalaod nga magkaritiwat sumayaw hin Kuratsa. Asyaman.